Myitkyina Muklum Tara Rung shawng kaw December shata praw 6 ya shani hkying 11 AM aten daram hta bawm kapaw manghkang byin ai majaw, Tara Rung shawng kaw jahkring da ai mawdaw masum hten hkra mat ai hte, tara katsa langai heart attack byin nna, tsi rung du ai lam na chye lu ai. Bawm kapaw manghkang byin ai majaw, Tara Rung kata bungli shang nga ai tara katsa ni, magam gun ni hte rung shaga nhtoi re majaw, sa du ai kanu kawa ni mung hkrit kajawng nna, Tara Rung shinggan hte lawan koi yen mat ai masa lam ni hpe mabyin hte ni nawn ai masha langai ya na zawn tsun ai. 11 နာရီ 10 မိနစ်လောက် ဖြစ်မယ် ထဲနေမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ အခုကျတော့ ပြန်ကျပြီပေါ့။ ဟိုဟာ ကျီးလန့်စာစားဖြစ်လို့လေ။ ဟိုဟာပေါ့ စစ်ကားတွေ ဘာညာတွေတော့ လာကြ။ အဲ့ဒါနဲ့ အထဲနေလို့ မရတော့ဘူးဆိုတော့နဲ့ အဲ့ဒါနဲ့ ခွာကြပါပြီ အခုလောက်ဆိုတော့။ သူတို့က 10 မိနစ်ကို ရောက်လာပြီ။ 10 မိနစ် 15 မိနစ်ကို သူတို့က အဲ့မှာ တခါတည်း ထိုးတာလေ။ သူတို့ အဲ့ဒီစစ်ကားတွေနဲ့ အဲ့လိုထိုးတာဆိုတော့ သူတို့က ဘယ်နေရာတွေမှာ ဖြစ်တယ် ဘာညာတွေပေါ့ သူတို့က ကြည့်တယ်။ ဓာတ်ပုံတွေ အဲ့လိုရိုက်တာပေါ့နော်။ ပြီးတော့ တခါတည်း ဟိုဘက် ဟိုဝင်တဲ့နေရာ ဟိုပိတ်ထားလိုက်တာ။ ဟိုဘက်တစ်ပေါက်ပဲ ဖွင့်ထားတဲ့အခါကျတော့ အဲ့ဒါ အခြေအနေ ဟိုနော် ရှေ့နေနဲ့ တခြားအမှုသည်တွေက အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ အဲ့မှာလည်း အရမ်းကြီးတော့နော် ကြာကြာနေလို့ မကောင်းတော့ဘူးဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့လည်း ထွက်လာကြတာပေါ့။ Bawm kapaw manghkang byin ai Tara Rung shawng mayan mawdaw lam hpe Myen hpyen gumshem dap ni lai wa lai sa lam pat nhtawm, Myitkyina Muklum kata hkawm sa hkawm wa masha ni hpe mung san jep hkawm ai lam ni nga ai hpe shi sawk pyi ta tang madun da ai.